Täna on siis 1. september 2016. Tundus, et siin võitis praegu midagi. Meil ei ole täna õngede küljes. Tuleb, on tunda. Ai! Kas see on nüüd meie tänane esimene? Ripp on küll lookas. Ja sealt on näha, et... No, veel! Ai! Oi, kui ilus! Kohe selline poiss! Kohe pandi praegu lukku! No nii! Operaator kõpseks praegu vette ei lenda. Kuker palli. Kuule, aga ei läinudki palju aega. Me pärast saame välja arvutada, kas meil läks nüüd 10 minutit või... No super! Oled rahul? Kõik need sõbrad, kes täna suud su kala tahtsid, võivad juba kergendatud igat. Õlled valmis! Õlle külma!